asjasse pühendamatule tavakodanikule võivad sellised kaldale ritta laotud metallpaagid vanarauana tunduda. Küsimus tekib vaid selles, et milleks on neid vaja üle värvida. Tegelikkuses on need tulepoid, mis tähistavad merel nii ohtlikke madalaid kui ka ohutud laevateed. Asi on seda enam kõneainet väärt, et poide elektroonika valmistatakse Eestis. Tõuke kohapealse tootmise arenguks andis aeg ise. Tänapäeva merendus on loobunud romantikutest, lambakasvatajatest, majakavahtidest. Kogu maailmas on mereliikluse reguleerimine automatiseeritud. Selle teadmisega alustati ka Eestis. Algas see asi niimoodi, et Vene väed läksid siit välja, andsid üle Eesti veeteede ametile kõik oma varanduse. No põhiliselt läks küllaltki korrektselt, anti üle, aga need see oli kõik väga vananenud. Aga koos selle varandusega anti üle ka no, mitukümmend majaka vahti koos perekondadega, koos lastega, koos kõige selle majandusega, mis seal ümber on siis. Ja juba see üksipäinise palga maksmine käis Eesti riigile küllaltki juba üle jõu. Ja ümbruskonnas teised Euroopa maad olid juba ka kaugumale läinud selle asjade automatiseerimisega ja veeteede amet otsustas, et me peame tegema nüüd täitsa tasemel süsteemi vabanema majaka vahtidest ja kulutas välja konkursi. Ja seal oli mitu osavõtjad ja no meil õnnestus siis nagu see konkurs võita tookord ja 10 aastat tagasi alustasime seda tööd. Eestis on 5 hoolduskeskust Tallinnas, Haapsalus, Kuressaares, Pärnus ja Tartus. Tartus on siis see Peipsi järve Emajõe regioon. Ja seal asuvad arvutitel need juhtimiskeskused, mis töötavad ööpäeväringselt. Ja sinna tuleb automaatselt informatsioon tulemärgi oleku kohta. Kui ta on ka korras, ka siis ta saadab iga päev, teate, et olen korras ja mul on asjad niimoodi. Aga kui tal juhtub mingisugune tõrge või tõrge hakkab tulema kuskil, siis ta hakkab kohe hoiatama juba. Aga üldiselt Eestile pakkusid seda töö ära tegemist muidugi rootslased väga hoolega. Nad oleks kindlasti teinud kiiremini, kallimalt muidugi, aga veeteede amet arvestas sellega, et tal tekiks Eestis ikka üks tugimeeskond, kes toetab teda ikkagi pikalt ka peale seda, kui asja on välja ehitatud, arendab ja moderniseerib edasi vajaduse korral, et nad leidsid, et nii on otstarbekohasem, et omad mehed teevad. Tulemärkide põhieesmärk on eelkõige silma paista, nähtavad olla. Aegade jooksul on moevoolud muutnud ka nende välisilmet. See on endisest nõukogude ajast pärit liinituli, mis on väga atraktiivse kujuga ja nüüd enam nii ilusaid laternaid ei ehitata. Ja kõrval on näha just meie latern, mis on iuti disainitud, mis on üles pandud Ventspilsi sadama liitsihile. Ja see on hästi tugev latern, selle nähtavuskaugus on 14 meremiili. Nüüd siin on näha veel merelaternatest veel 2 tükki, mis on poilaternad. Need asetatakse poisse ja see ülemine osa jääb siis sellise kupli alla ja selles osas on see valgustehniline osa. Need on laternad näiteks, mis asuvad Tallinna lahes ja Põhja-Eestis põhiliselt. Neid on võrdlemisi palju ja te näete, et nad on sellised suured, need on esimesed, mis me siis tegime esimestel aastatel, aga praegust väljastame sama väärseid laternaid, mis on juba palju kordi väiksemad. Poilaeva Leeva 316 on jõudnud kätte kibedalt kiired tööpäevad. Eesti mehed tähistavad Eesti faarvaatreid Eestis valmistatud tulepoidega. Mis töö siis täna tehtud sai? No, täna paigaldasime siin aegne poi ja siis 2 uusmadala poid ja nüüd keskmadala poid, see on Tallinna lahe poid. Ja need on siis nüüd tulepoid, mis jäävad kui kauaks sisse? Ja... No üldiselt siin osa poisid on, mis on aasta ringi sees, aga siis vastavalt sellele, kuidas nad patareid kuluvad, eks, siis tuleb vahetada ja või siis no juhtub midagi siin mõni vahest läheb paigast ära või, aga no nagu üldreeglina panakse poid sisse kuni jaanuarin, eks ole. Siis on talveperiood, aga oleneb muidugi talvest jälle, kas siis on vaja vahetada või ole, kui poid töötab normaalselt, talve siis jäävad aastaringi siis.
meremärgid peavad olema, tähendab poid ja toodrid peavad olema väga täpselt paigas, kui täpselt on nad paika panete. No muidugi meie paneme eks ole GPS-i järgi ja nagu te ise näete, et GPS on nagu tuhandiku täpsusega, eks ole. Aga no olenevalt ka sellest muidugi, meie paneme ta sisse, tähendab praktiselt nagu te ise nägite, peaaegu et 0-0, eks ole, aga no, no poid on meres ja tal on ketti on, et eks ole, seal kaks sügavust või vastavalt selle ja isegi mõnikord rohkem, eks ole, ja siis märkime tuulega ja mingil määral muidugi liiguga, aga no üldiselt meie paneme maksimaalse täpsusega, sellepärast me tavaliselt ikka püüamegi head ilma tabada, eks ole, et see täpsemalt no, paikagi panna. No täna oli ilm tõepoolest vist ideaalne, aga te töötate tegelikult ju ka kehvema ilmaga ja panete poisid ja võtate ka välja. Ja no meil on olnud juhused, eks ole, kus poi läheb kaduma või tuleb teda otsi, no läheb angruketleda, me läheb puruks või midagi, ikka juhtub. Ja siis on olnud juhused, me oleme 12 pallise tuulega oleme poid sisse pannud, eks ole, muidugi see ei ole enam naljasi, aga no kui vaja on, siis tuleb panna. Kumb on nüüd keerulisem operatsioon, kas üks poi täpselt paika panna või poi merest välja võtta? Noh, kuidas öelda, mõlemad on oma, et keerulised, sest et paika panemine on võib-olla natuke läheb keeb kiiremini, aga välja võtmine jälle siin on, et me pikalt on ketti sees, eks ole, see laeva paigal hoidmine ja siis aga, no, kõik see käib vindil küllaltki lähedalt. No tekil seda tööd vaadates me nägime, kuidas ketid kolisesid ja rasked rauda tõsteti parda taha, et tegelikult see amet seal tekil on vist kaunis ohtlik ka või? No ohtlik on ta muidugi, aga siia on ka kogunenud, mõtlen, laev on juba, eks ole, nüüd Eestis juba jookseb 9 aastaks, ole. Eks tänane viimane poi oli meil 370 poi sisse panna välja võtta kokku niimoodi. Aga meil on kujunud ka normaalsed poisid ja laev on ise ka juba 23 aastat pärast seal vanaks, eks ole, heas korras ja meil poisid ikka võtavad seda asja nagu oma kodu, eks ole, ja on korras ja töö meeldib ja milles küsimus. Juba vanast ajast on igal toodrikorvil kõige ülemises tipus nael. Ka sellel poil on kokku 5 naela. Ja põhjus on väga lihtne. Kui kajakas istuks poile, siis see poi ei oleks enam seda värvi, nagu ta olema peab. Ja teda oleks väga raske ära tunda. Tulepoide värvi ja teiste sõlmede merepidavust ei kontrolli ainult kajakad. Enne poidele monteerimist katsetatakse nende erinevaid detaile laboratooriumis. See ruum, kus on praegu olema, on mere märkide aparatuuri katsetusruum, kus toimetatakse igasugused katseid, treenimisi ja muid protseduuri, mis peavad kindlustama töökindluse aparatuurile. Kuna mere märkides kasutatud aparatuur on äärmiselt halbades klimaatilistes tingimustes töötab, see tähendab, on väga järsud ja suured temperatuurimuutused, siis vibratsiooni lainelöökide tingimused, peale selle niiskus, soolane vereudu, kõik see loob sellise keskkonna, et aparatuur, mis sinna läheb, peab olema 10 korda järgi proovitud ajan, kui ta ekspertsioon antakse. Ja kõik see aparatuur katsetatakse siin selles ruumis kliimakappides. Meil kliimakappid kindlustavad meil temperatuuri kõikumised vahemikus miinus 40 kuni seal, no praktiliselt plus 60, mille muidugi võimalik rohkem teha. Aga see on nüüd see tavaline tsükkel, kus aparatuur peab töötama ja hästi töötama. Samuti saame katsetada siin niiskuses, tähendab kui 95-98% suhtelist niiskust, mis mere peal on päris tavaline. Peale selle on meil vibrastendid, kus me enamus aparatuurid võrutume ja raputame enam läbi. Palju sest aparatuurist vaatakse kompoondudes, see tähendab, et säilitada tema hermeetilisus, et sinna ei pääseks ligi või niiskus, ei midagi muud tähendab. Ja veel, et elementid oleks paigal ja säilitakse vibratsiooni kindlus. Ja nii, nagu meil kombeks, 7 jalgavett kiilu alla ja kohtume nädala pärast.